Merhaba Dünya, örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda bu güzel desenli çalışmanın nasıl yapıldığını sizlere anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Bunu normalde tığ işi, mozaik desen denildiği zaman çıkan modelden tasarladım ve yaptım. Şöyle kalın bir halı kaydırmaz ya da banyo paspası olarak satılan malzemeye ihtiyacımız var. Kalın olan şöyle Alize'nin Superlana Maxi isimli iplerini kullandım. Dokusu epeyce kalın arkadaşlarım. Ve tabii ki de iğnemiz ve makasımız da var modelimizi yapmak için. Böyle kare kare değişik değişik yama şeklinde duran bir çalışmayı gelin hep birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi buradan başlayarak yapımını anlatmak istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi kenarı ve bir tanesini boş bırakıp diğerinden hemen giriş yapacağım ve buradan anlatmaya başlayacağım. Şöyle 2 1 2 3 tanesini boş bıraktıktan sonra şöyle dördüncüden önce beyazla yani krem olan rengimi yapacağım. Daha sonra diğerleri zaten çok kolay arkadaşlar. Bunları da sayılarıyla birlikte size vererek inşallah modelimizi tamamlayacağız. Şimdi şöyle giriş yaptım. Hemen bir üstünden giriş yapıyorum. Ve arkadaşlarım bu şekilde 20 tane yer yapıyorum kendime. ...19 tane yaptım arkadaşlar. 20.ye geldim. 20.yi hemen şu şekilde yapıyorum. Bakın bir sırayı atlayacağım ve buradan çıkartıyorum. Şimdi 20 tane yaptık. Bir sıra atladık. Bir üst sıraya geçtik. Ve burada 16 tane şekilde ilerliyorum. Bu defa geri geliyoruz. Şurayı yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Şimdi 16 tane yaptıktan sonra hemen geliyorum alttan. Bakın 16.yı bu şekilde yapıyorum. Yukarıdan 4 tane kaydırarak buraya 12 tane tekrar geri devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. Hemen aynı yerin üzerinden çıkartıyorum. Şimdi burası benim kılavuz yerim olacak. 1-2 arada boşluk bırakacağım ve yan tarafa geçeceğim arkadaşlar şöyle. Ve şimdi bu kalan yerini yani 12 tanesini buraya şu sıraya yapıyorum. 20, 16 ve 12. 4 eksiltmiş oluyoruz arkadaşlar.
Şimdi 11 tane yaptım. 12.'ye geldiğimde buradan yine üstünden çıkartıyorum. Şu şekilde. Ve buraya bu tarafa doğru 8 tane ilerliyorum arkadaşlar. Şöyle şu anda şurayı yapıyoruz. 8 tane bunu buraya 1 2 3 4 5 6 7 8. de hemen aynı yerden çıkartıyorum şu şekilde ve şöyle tutalım. Hemen üste çıkıp şöyle 2 tanesini yine aynı şekilde çıkartıyorum. Bakın şöyle şuradan. Şimdi bir tane daha aynı şekilde yapıyorum. Daha sonra yine 8 tane bu tarafa doğru gidiyorum. Sekizinci de arkadaşlarım tekrar geldim, bakın aşağıdan hemen giriş yaptım buradan ve bu altından geliyorum, bu şekilde giriş yapıyorum, buradan alıp sonra burayla birleştiriyorum ve o kareyi elde ediyorum. Bakın böyle bir görüntü elde ediyoruz ilk etapta. Daha sonra bu ipimi hemen şöyle arkadan geçiriyorum, bir miktar çıkmasın diye kesiyorum ve şu yandaki şuralara geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı böyle yaparsanız çok kolay oldu. Onu da yeni keşfettim. Bakın 2 tane gideceği için hemen bir üste çıkıp şuradan şu şekilde önce birer tanelerini, daha sonra ikincileri yaparak aşağıya inebilirsiniz arkadaşlar. Böyle benim kolayıma gittiği için, tabi ekranda birazcık zor oluyor anlatması. Şöyle hemen şuradan da alıyorum ve bunun hizasına gelene kadar önce bir tane yapıyorum, daha sonra ikincileri devam edeceğim. Evet, sonuncu yere geldim. Ya bakın bununla aynı hizada, yani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sıra bu şekilde yapıyorum. Şimdi yanlarına ikincilerini, bakın arkadaşlarım çok kolay oldu böyle. Bunu da yeni keşfettim. Şu şekilde şimdi geliyorum aşağıya, şuraya ikincisinden giriş yaptım. Yine bu ipimi yukarıya çıkarmam lazım ki şuraya geçiş yapıyorum. Şimdi ben bunu buradan geçirdim. Siz tabi bunu kesip tekrar buradan devam edebilirsiniz. Şimdi buraya aynı şekilde buraya kadar getiriyorum. Şöyle tutalım. Daha rahat edeceğim. Daha görmenizi istiyorum çünkü. Şöyle bakın. Arada 2 tane boşluğumuz kalacak.
Onu da diğer rengimizle tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, sona geldim. Hemen aşağıya iniyorum. Evet, hemen bunun üzerinden giriş yaptım. Aşağıda şu şekilde tutunuyorum bir miktar. Diğerini de alalım, hatta fazlasını daha sonra keseriz. Şu şekilde bakın. Yukarıya doğru çıkıyorum önce. Arada iki boşluğum kalıyor. Evet arkadaşlarım, beyaz kısımlarını, krem kısımlarını bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra hemen arada 4 tane şöyle bakın 1 2 3 4 tane boşluk bırakıp 5.'den tekrardan burada yaptığımız gibi 20 tane ilerliyoruz. Sonra 4 boşluk 20 tane ilerliyoruz. Yani model, önce bunu yaparsanız yani şu kısımları çok daha rahat edersiniz. Zaten eliniz alıştıkça hızlanıyorsunuz da. Şimdi biraz da bu ara boşlukları doldurmaktan bahsetmek istiyorum. Hemen bakın şöyle girdim. Diğer renk ipimi aldım. Hangi renk kullanacaksanız o ipi alarak ara kısımlarında dolduruyoruz arkadaşlar. Burası zaten dediğim gibi çok kolay oluyor. Dilediğiniz her türlü rengi kullanarak yapabilirsiniz. Yama gibi durduğu için, 40 yama modeli gibi durduğu için böyle değişik değişik renklerle her bir sırasını doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada yapmamız gereken işlem bu. Sadece bu aradaki o boşlukları doldurmak. Şöyle tutalım, bakın. Yerimiz belli zaten. Hemen giriş yaparak alıyorum ve bu kısımlarını da bu şekilde tamamlıyorum. Buradaki şeyimiz, desenimiz zaten. Bu teknik bildiğimiz bir teknik. Daha önce bu şekilde yaptığım paspaslarım da var. Şöyle. Burada önemli olan desen çalışması. Bu desenin de nasıl yapıldığını böylelikle göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi biraz şöyle kısaca da biraz daha anlatayım. 20 tane ile başladık. Sonra bir üst sırada 16'ya düştü. Sonra 12'ye düştü. Sonra ise 8 tane yaparak 2 sıra devam edip tekrar 8 tane yaparak bu bir kutucuk oluşturduk. Sonra da arkadaşlarım bu kenarından böyle ikili ikili yerler yaptık. Az önce gösterdiğim gibi ve bu kısmı tamamlamış olduk. Dediğim gibi arada 4 tane bırakıp 20 tane, 4 tane bırakıp 20 tane devam edebilirsiniz. Yarım da olabilir, fark etmez. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Bakın buradakilerin hepsi böyle bu tarafa bakıyor. Diğer sırayı ise tamamen tersine, yani şurada yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Yani şunu mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Bu tarafa doğru bakabilir. Ya da aynı tarafa, hepsini aynı tarafa baktırabilirsiniz. Arada bir tane bakın şöyle bir sıra şeklinde hem altında her arada böyle yaparsanız daha farklı bir desen ortaya çıkar arkadaşlarım. Kenar kısmını ise bakın şöyle bildiğimiz sarma işlemi yaptım. Onu da hemen şöyle biraz göstermek istiyorum. Bu artık kalan yerlerin hepsini diğer renk, araya kullanacağımız renk iple yapabilirsiniz. Bakın şöyle giriş yaparak kenarını da her birinden bir tane alarak görünmemesi, halı kaydırmazın görünmemesi için kapatma işlemi yaptım. Burayı dilediğiniz şekilde de yapabilirsiniz kenarında. Kesinlikle hani illaki bu şekilde yapacaksınız diye değil. Ben bu şekilde diğer tarafını yaptım diye sizlere de böyle göstermek istedim. Evet, kenar kısmını da bu şekilde yapıyoruz ve bu güzel desen çalışmasının sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlarım. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz arkadaşlarım beni.
Ayrıca yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki en yeni tasarım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.